Ureuëng Aceh jameun hebat. Karena beutôi-beutôi geuamalkan lagée Islam, bak bantu ureuëng laén, sehingga watée phon merdeka, ureuëng Aceh ramé-ramé ék geubloe pesawat pertama modal negara Indonesia. Soe bloe? Ureuëng teuh bloe? Ureuëng Aceh bloe. Péng teupo mandum-mandum, ureuëng gasien, ureuëng kaya. Padahai ban lheueh picrok-picrok Belanda, ban lheueh hadapi peperangan Belanda, udeb lam susah. Tetapi, begitu nanggroe nyoe merdeka, ureuëng Aceh kompak geupeusapat péng. Ramé-ramé. Bacut-bacut sapo, sehingga dua boh pesawat modal phon nanggroe Indonesia. Soe jok? Ureuëng Aceh. Na gét ureuëng Aceh? Pakon gét ureuëng Aceh? Karena ureuëng Aceh, ureuëng Islam memerintahkan saling membantu. Hebat ureuëng Aceh jameun karena kekuatan Islam di Aceh. Uroe nyoe, di Aceh nanggroe syariat, kan? Tetapi han udeb syariat meunyoe hana udeb ileumé, maka peuudeb ileumé. Han mungken peuudeb syariat, ileumé peureulée dum mantong gagal hana jiteuoh lé ureuëng. Nyan han udeb syariat. Wabil ilmi hayatul Islam. Ngon ileumé nyoe tapeuudeb Islam. Maka perang jahil, berjihad memerangi kejahilan deungon tamita ileumé, nyoe berarti geutanyoe berjuang menghidupkan Islam. Maka malam nyoe tapeugét tausiah, majlis taklim, nyoe saboh hal nyang paleng gét. Sehingga meunyoe ureuëng nyang hadir majlis taklim pun neupeugah lé Nabi, "In asya, asya sa'ida." Meunyoe udeb bahagia, "Wa in mata, mata syahida." Meunyoe maté, maté syahid. Jadi, geuri bak neujak bak teumpat ileumé nyoe, meuninggai neuh. Neuwoe bak teumpat ileumé nyoe, bak neuwoe dari ileumé meuninggai. Nyan geupeugah maté meurumpok pahala syahid. Meunyoe udeb, neupeubahagia lé Allah. Apabila tahadir bak majlis ileumé karena Allah, maka hinoe keuh untông tanyoe hadir malam nyoe. Kon untông karena neujak deungoe haba, tapi untông karena tahadir majlis ileumé. Semoga kelebihan dan fadilah majlis ileumé keu geutanyoe nyang hadir malam nyoe banmandum beuneulimpahkan oleh Allah keu geutanyoe.